Ya ngai na Photoshop CS3 hpe hpaw da sai. Ya ndai File tab kaw na ndai New nga kaw e sa ai. Shi na shortcut key gaw Control N. Okay. Masau pa hpe anhte ni myit ra wa latawn na. Ya ndai kaw gaw width nga kaw 147 wa tawn na. Ndai npu na height kaw ma anhte ni galai kau ga, maren sha re ai, mi na hku 147 wa tawn na. Ndai millimeter hpe gaw ndai hkram ga de na hpe gaw pixel wa tawn na. Ndai resolution hpe gaw anhte ni 300 tawn na. Dai hku galaw da sai yang okay dip dat sa na. Dan jang anhte na myit ra ndai masau pa lu sai. Matut na me e ndai View tab kaw e sa na. Ya ndai lak gaw ndai ruler nga pedan sa shaga rai nga ai, Control R shortcut key gaw. Ya na zawn pedan hpe lu sai. Okay, matut na ndai View tab kaw sha ndai npu de yu wa yang, ya ndai New Guide nga hpe wa mu na ra ai. Dai hpe left click lahkawng lang dip dat u, ndai box hkrap wa sai. Ya ndai vertical kaw lata da ai. Ndai shara kaw gaw anhte ni position kaw gaw 50 ya hkai naw ngu wa ka dat na. Okay dip na. Dan jang myin langai mi lu sai. Matut na me View tab kaw e, ndai New Guide kaw a sa na. Ya ndai box hta e anhte ni ndai vertical nga hpe n lata sai, horizontal lata na. Ya ndai kaw gaw 50 ya hkai naw bai wa ka na. Ka ngut sai nga jang, okay nga hpe matut nna dip wa na. Dan jang ndai maga de myin langai mi lu sai. Kalang bai View tab kaw sa na, ndai New Guide kaw sa na. Ya ndai vertical kaw sha anhte ni gaw 1 ya hkai naw ngu ndai position hta e wa ka bang na. Okay dip na, dan jang ndai maga de myin langai mi lu sai. Matut nna me ndai View tab kaw bai sa na, New Guide kaw sa na. Ndai shara hta anhte ni horizontal hpe wa lata da na, ndai position hta e matut nna anhte ni gaw 1 ya hkai naw ngu bai ka jat na. Okay dip na. Matut nna me ndai View tab kaw sha bai sa na, ya ndai New Guide kaw sa na, sa na me ndai vertical hta e anhte ni ndai position hta e 99 ya hkai naw ngu ka bang na. Ka ngut sai nga jang anhte ni okay hpe dip dat na, dan jang ndai maga de myin langai mi lu sai. Kalang mi bai anhte ni View tab, New Guide, ndai position shara hta e 99 ya hkai naw sha matut nna ka na, ndai vertical n rai masai horizontal lata na, dai hku ngut sai nga jang, okay dip na. Dan jang ndai npu de myin langai bai lu sai hku re. Matut nna me ndai shara kaw sa na, ndai ellipse tool hpe wa lata na. Dai hku lata sai na, ya na zawn apawng hkrang lu sai. Woi dai apawng hkrang hpe anhte wa soi da myin a ka-ang ding ding kaw e, ndai hku rai sai nga jang, keyboard kaw na Alt hte Shift hte, anhte ni na mouse hte pawng na me ndai hku wa gang na, makau kaw na myin ta ai kaw e, anhte ni gaw ya na zawn awai din hkra wa galaw na. Dai hku rai sai nga jang, anhte ni gaw ndai hpe select jaw na matu Control hte Enter dip na, dan jang ya na zawn selection shang sai. Shang sai nga jang e matut nna anhte ni gaw ndai hpe e layer shaga ra ai hku re, ya ndai shara kaw e kalang mi dip dat na, dan jang e ya na zawn shi gaw dai layer langai mi lu wa sai hku re. Ya la da ai ndai layer hta e color bang na majaw, ndai foreground hta e sa ai. Foreground hta e dip dat sai nga jang color mai lata ai. Tinang ra ai color mu sai nga jang okay dip na. Ndai hpe Alt hte Backspace hpe bai dip na, dan jang ndai color bungli galaw sai. Ndai lu da ai ndai color hpe sha anhte ni gaw copy pwa mayu re majaw, keyboard kaw na Control hte J hte dip dat na. Ya na zawn copy lu ai hpe anhte ni gaw Control T dip dat na. Dan jang ndai hku hkrang lu sai nga jang, anhte ni keyboard kaw na Alt hte Shift hte, anhte na mouse hte gang kaji na, ndai gaw hku waw na matu shara wa la ai rai nga ai. Okay, tinang myit ra lu sai nga jang, ndai ntsa na aman chit nga ai, ndai shara kaw anhte ni kalang mi dip na. Ya dip dat sai. Okay. Dan jang e, ya mu daw ai ndai shara hta anhte ni keyboard kaw na Control dip na mouse left click hpe ndai ka-ang ding ding kaw jaw dat na, dan jang ndai hku selection lu sai. Ndai select shang sai nga jang, ndai select shara hta anhte ni color wa bang na re majaw, ndai matut nna me ndai shara foreground kaw e sa na. Dai kaw dip dat sai nga jang, tinang color myit ra bai wa lata na. Tinang myit ra lata ngut ai color lu sai nga jang, anhte ni gaw okay dip na. Alt hte Backspace bai wa dip na. Dan jang, ndai lata da ai selection hta e color shang sai. Ndai select shaprai na matu Control D dip jang, ya na zawn selection prai mat sai. Matut nna me e, dabung bai shaga na re majaw, ndai File tab kaw e sa na, bai na me ndai Open nga kaw e sa na, shortcut key gaw Control O rai nga ai. Dai hku shang sa matu anhte ni dip dat sai nga jang e, anhte na dat bung gara kaw zing ai nga hpe anhte chye da ra ai, tinang zing ai shara kaw e sa ga, dat bung hpe shaga ga. Ya ngai dat bung hpe e shaga dat sai. Ok, ndai dat bung hpe bang na matu, ndai restore down kaw dip nna, dip nna me e, ndai hpe ndai hte kachyi mi sit dat nna, dat bung hpe ndai hkwi cover galaw na shara kaw bang na re majaw, ndai move tool hpe ya na zawn select wa jaw na, move tool gaw ndai rai nga ai. Jaw na, dai ngu sai na, ndai hku gang bang dat na, gang bang dat jang, ndai hku lu sai, restore down kaw sa na me, ndai dat bung hpe garam na matu, keyboard kaw na control T dip dat na, dai hku ngu sai na, alt hte shift hte dip da na me, tinang na mouse hte e, tinang ra ai hte, tinang gaw gang la na, kaba la na. Tinang myit ra, tinang wa galaw ngut sai nga jang, ndai dat bung a ntsa hta ndai aman chit nga ai. Dai hpe anhte ni wa dip na. Ya, dat bung hpe dip dat sai. Ndai dat bung gaw layer ni yawng a ntsa kaw rai taw ai. Ngai gaw myit na ani hte asing a lapran hta wa bang mayu ai hka la. Ok, dan jang, ndai layer hpe select jaw na me, n di gang yu wa na. Yu jang ndai, dai hku shan yan a lapran wa tawn jang, myin anet yawng lahkawng mu sai jang, shan yan a lapran hta rawng masai. Ya, ndai gaw ndai hku wa mu sai hku re. Dai yu. Ok, ndai hpe anhte ni gaw, ndai lapran kaw rawng sai, ndai layer hpe right click dip nna, dip nna me ya ndai lata da, ndai mouse mara da, ndai create clipping mask nga gaw, anhte ni gaw shara wa la na, la ngut sai na, anhte ni dai hpe dip dat nna, dan yang ndai hku lu sai hku re. Ya layer hpe bai pawng na, ndai hku, anhte layer gade la da ai kun, wa yu ga. Ya ndai gaw, select jaw da sai nga jang, keyboard kaw na control hpe dip da na me, mouse hte left click lang mi hkan kahtawk na. Dan jang tinang pawng mayu hte hpe select wa jaw ra ai. Ya ndai npu na langai mi hpe ma naw jaw dat na. Dan jang select lu jaw ngut sai nga jang, pawng na re majaw control hte E hte dip na. Dan jang ya na zawn pawng masai. Ndai pawng masai layer hpe e, anhte ni ndai kaw yu ga yang, ndai sumla laika n re sha, ndai sumla kaw na ding ding re, ndai kaw control hte left click hte kalang mi wa kahtawk dat na. Ndai shara hta kahtawk dat sai yang, ya na zawn select wa shang ai. Select shang sai yang, ndai hkye pyat tool langai rai nga, magic erase tool hpe wa lata na. Ndai kaw, ndai asing kala hpe la kau na, dan yang shi gaw hku waw masai rai nga ai. Ok. Ya, selection shaprai na matu control D dip dat ai. Selection prai masai. Kalang bai ndai shara kaw ha, control hte dip da na me, left click kalang bai wa jaw na. Ya na zawn shi gaw selection bai shang sai. Ya ndai hkying ten hta gaw ndai edit tab kaw sa na. Dai kaw sa na me anhte ni stroke nga kaw sa na. Ya stroke hpe mu hka tam na, ndai stroke hpe mu sai nga jang e, dai kaw kahtawk dat na. Ya, ndai hku hkra wa sai nga jang, ndai width nga gaw, ndai stroke a, ndai ahtu rai nga, gade ram htat tawn na nga rai nga, ndai kala gaw tinang myit ra wa lata ga. Kala lu lata sai nga jang, ok dip dat na. Dai gaw inside, location gaw inside wa tawn na. Ok. Dan jang shi gaw stroke gaw shang gaw shang sai dai. Kaji taw hku re. Stroke hpe naw kaba na, myit lahkawng ha jaw da majaw, ndai edit tab kaw na stroke kaw bai sa na. Sa na me ndai kaw, loi mi galai shai dat yu ga. Dai hku galai shai ngut sai yang, ok dip na. Shi gaw selection naw shang taw hku rai nga, selection shaprai na matu, keyboard kaw na control hte D hte dip dat na. Ya na zawn selection prai masai. Ya ndai gaw DVD hkwi cover galaw ai ladat rai nga ai, chyeju kaba sai, ngai gaw maram yu sa re.